الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, hari ini kita kembali bisa hadir di majelis taklim kita ini dengan berkat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Pada pengajian yang lalu, kita sampai kepada kisah penggalian kembali sumur Zamzam oleh Abdul Muttalib, kai daripada Rasulullah. Nah, di waktu itu, waktu beliau manggali, menabuk sumur Zamzam itu dihalang-halangi asalnya oleh tokoh-tokoh Quraisy. Nah, karena ini menabuk di tempat terbuka lah, tempat orang tawaf. Nah, apalagi itu di antara dua patung nang disembah oleh orang kafir Quraisy, yaitu patung Isaf dan Nailah. Nang mahalang-halangi, manahani pulang urang nang handak mancegah ini, maarak nih, mahalau nih, cuma saikung aja anak sidin, yaitu Al-Haris ngarannya, Al-Haris. Lalu pada saat itulah merasaakan, entah ketika sudah digali sumur Zamzam, malah urang berabut handak manyamaani pulang kaitu tah. Merasaakan kasulitan. Di situlah Abdul Muttalib itu berdoa, mudah-mudahan diberi Allah anak nang banyak dan zuriat nang banyak supaya kena ada pambila. Dan sampai bernazar, "Ya Allah, apabila pian bari ulun anak sampai 10 laki-laki, maka salah satu daripadanya akan ulun korbankan, akan ulun sembelih." Kaya itu nazar. Tanda tarima kasihnya jahiliyah pang lagi itulah. Jadi kaya itulah tadi banazar. Sasudah itu napa lagi usahanya pulang, tambah berdoa, banazar tadi. Iya kawin pulang, tapi nya pulang usahanya tah. Nya bini nang ini tadi saikungannya anak ya kalo lah, Al-Haris. Nah, lalu kawin pulang dengan beberapa orang perempuan. Lahirlah beberapa orang anak, bibinian lalakian, binian lakian anaknya. Nang ka-10 lalakian itu ngarannya Abdullah. Nah, kaya itu aja tuh. Jadi walhasil beberapa tahun, puluhan tahun kemudian, nah, langkaplah anak lalakian 10. Nah, ternyata Abdullah inilah nang paling bagus. Rupanya paling bagus, kalakuan paling bagus, dan paling disayangi. Dan kalihatan orangnya paling cerdas. Karena memang lah, mulai Abdullah, kemudian ke atasnya Abdul Muttalib, ke atasnya lagi Hashim, ke atasnya Abdul Manaf. Itu setiap orang nang di dalam tulang belakangnya atau sulbinya itu mengandung nurnya Rasulullah, itu nampak menonjol dibanding dengan orang-orang nang sezamannya. Jadi kaya itulah Abdullah itu. Sebagaimana abah sidin Abdul Muttalib baharinya kaya itu. Ya, di antaranya itu memang kalihatan cahayanya itu lebih bercahaya daripada nang lain. Sampai dasar bercahaya bujur di malam hari. Itu apabila Abdullah itu bajalan di kegelapan malam, itu rumah-rumah nang anunya ini tarang, masuk cahayanya itu di apa ngarannya, di kisi-kisi rumah orang itu. Orang tahu itu Abdullah lagi bajalan, lagi lewat. Mamancar nurnya. Kaya itulah lagi zaman mudanya Abdul Muttalib. Kaya itulah zaman mudanya Hashim dan seterusnya. Orang pernah bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, waktu Nabi Adam di surga, malaikat-malaikat itu disuruh sujud lawan Nabi Adam. Pian di mana jar. Ada orang betakun kaitu lawan Rasulullah. Ujar Rasulullah, akulah nang berada di tulang belakangnya Nabi Adam. Nah, jadi waktu malaikat sujud lawan Nabi Adam tu karena aku ada di sulbinya Nabi Adam. Dan akulah, ujar Nabi kita, nang berada di sulbinya Nabi Nuh waktu di atas perahu. Dan akulah nang berada di sulbinya Nabi Ibrahim waktu dilemparkan ke dalam api, lalu apinya menjadi dingin. An kaitulah terus berpindah sampai kepada Abdullah. Nah, lalu pada saat inilah sayang-sayangnya lawan Abdullah, teringatlah Abdul Muttalib dengan nazar tadi. Lalu dikumpulakanlah ke-10 anak tadi tah. Nah, lalu dikumpulakan. Padahakan ai nazar tadi dan anak-anak menerima. Nah, walhasil dibawalah ke Ka'bah ke-10-nya. Nah, lalu namanya itu ditulis di anak panah. Ini biasa kaya itu sudah menentuakan sesuatu, itu ada di situ tampat undian. Jadi ada tampat mangundi, masukakan anak panah nang mana keluar kena itu model kaya urang baarisan. Nah, dimasukakanlah tadi ke-10 anak panah dengan ngaran masing-masing anak tadi. Al Haris. Kemudian ada lagi Abbas, ada Dirar, ngaran anak-anak Abdul Muttalib nah. Al Haris itu kalu mamanya Samra ngarannya. Kalu Abbas lawan Dirar itu mamanya Halah. Halah itu adalah di dalam satu riwayat itu anak Wahab. Tetapi ada nang memadahakan itu kamanakan daripada Wahab, Aminah. Jadi amun menurut riwayat nang pertama, Halah itu adalah kakak daripada Siti Aminah. Jadi kaina abahnya kawin lawan kakaknya, anaknya kawin lawan adingnya, kaya itu. Abdullah tuh kawin lawan Aminah, abahnya sendiri Abdul Muttalib kawin lawan Halah, sama-sama binti Wahab. Cuma ada nang madahakan itu anak Uhaib, ya, binti Abdul Manaf jua, artinya Uhaib lawan Wahab itu badua baading, berarti basapupu sakali gitu. Wallahu a'lam. Cuma di antara kisahnya itu tuh lah, itu pernah Abdul Muttalib itu ka, ya, di antara gawian itu kan badagang tuh ka negeri Syam. Di negeri Syam itulah kan tempat orang Nasrani dan Yahudi. Lalu di situ bertemu dengan pendeta. Nah, lalu di antaranya pendeta itu melihat, melihat tangan ikam ja ka kita itu. Nah, lalu diliatakanlah kedua belah telapak tangan Abdul Muttalib. Nah, ujar pendeta itu, aku melihat di sebelah tangan ikam ini kerajaan, sebelahnya lagi ini kenabian. Ada di tangan ikam ini kerajaan ada, kenabian ada. Al-muluk wan nubuwah. Tetapi aku melihat jua ada orang lain dari Bani Zuhrah ngarannya. Ada jua kenabian. Bani Zuhrah tu di kampung ikam jua kalo? Iya tu buhan Makkah jua. Yang tahu kita Zuhrah itu badua baading lawan Qusay, sama-sama anak Kilab. Ya kalo lah, sama lah. Nah, Zuhrah, Qusay itu melahirakan Abdu Manaf, Abdu Manaf melahirakan Hashim, Hashim melahirkan Muttalib. Ada Zuhrah pun baisian anak Abdu Manaf melahirakan Wahab. Lalu kaya apa ini kisahnya nih? Maka di sini ada, di sini ada. Ujar pandeta itu, ikam kena cari bini bubuhan Bani Zuhrah. Nah, kaya itulah maka kawin dengan Halah tadi. Lalu sakalinya nang lahir napa tadi? Dua orang anak, Al-Abbas lawan Dirar ngarannya tu mamarina Nabi. Kemudian ada lagi Fatimah ngaran bini sidin tu, itu ia nang melahirakan Abdullah, melahirakan Hamzah. Sayyidina Hamzah. Abu Talib kaytu, melahirkan Abu Talib. Jadi Abu Talib itu lawan Abdullah itu badua baading sauma saabah. Walhasil tadi ketika sudah sampai 10 lalu diundi, maka nang keluar adalah Abdullah. Paling anum ini lagi nih, paling muda. Nah, lalu bersiaplah, sudah besangu parang. Nah, jadi semua undi langsung aja dibawa antara patung Isaf dan Nailah tadi, karena di situlah biasa orang menyembelih kurban. Nah, lalu datanglah tokoh-tokoh Quraisy menahan, jangan, jangan disembelih. No, di bakaras, Abdul Muttalib bakaras, ini sudah nazarku kepada Allah. Ujar orang Quraisy, apabila ikam menyembelih anak karena sebagai tokoh Makkah, pemimpin Makkah, maka kena orang-orang akan umpatan. Karena ini kada kebiasaan kita, ini kada ada lagi kisah besusumbalihan anak nih, kada ada, kecuali zaman bahari ada kisah Nabi Ibrahim hendak menyembelih Nabi Ismail. Nah, lalu akhirnya amunnya kada disembelih kaya apa? Nah, kebiasaan telah bila ada masalah itu datang kepada dukun. Ya kalau lah kaya itulah lagi orang nang alim nih, nang ulamanya zaman itu tuh dukun lah lagi itu. Nah, lalu datanglah kepada kahinah Bani Sa'ad. Nah, lalu dibawa ke situ, ringkasnya jawabannya dukun itu tadi, ujarnya berapa tebusan pembunuhan di tempat kalian. Artinya, ada orang tabunuh, dibunuh, lalu ditabus, itu berapa tabusannya? Ujar 10 ekor unta. Nah, itulah jawabannya. Sembelihlah 10 ekor unta. Kemudian undi pulang, di anu pulang, cabut anak panah. Apabila nang keluar ngaran Abdullah, berarti ditarima sudah pengorbanan 10 unta. Tetapi apabila keluar unta pulang tulisannya, tambahi lagi 10. Taruslah sampai keluar unta. Kada kaya itu, tapaling. Bila inya ngarannya Abdullah, itu berarti harus ditambahi untanya, kaya itu. Bilanya unta nang tulisan, sembelihlah untanya, bagi-bagi kepada fakir miskin, selesai. Nah, walhasil kaya itulah tadi sepakat. Lalu bulikan ke Makkah, itu di Yasrib itulah, di Madinah, entah panditanya tah. Nah, lalu dimasukakanlah tadi unta sabuting tulisannya. Abdullah sabuting. Disiapakan, jadi di sini unta 10, di sini Abdullah saurangan. Dikuncang, keluarakan, tulisannya Abdullah. Tambahilah 10 lagi, lalu 20. Jadi 20 unta melawan Abdullah. Dikuncang pulang, keluar Abdullah pulang. Tambahi pulang 10. Kaya itulah sampai 10 kali, walhasil sekarang Abdullah berhadapan dengan 100 unta. Nah, ketika dikuncang, hanyar keluar tulisannya unta. Bahasa kita aja pang lah, ibil kalau bahasa Arabnya tuh. Kadang kada nang ONTA tuh, kada tuh. Alif ba lam. Ujar Abdul Muttalib, ulangi lagi sakali. Diulang pulang, dasar tulisannya unta jua. Lagi sakali, ganapakan tiga kali. Sakalinya dasar unta jua. Artinya dasar bujur nih. Memang Allah menerima sudah ditabus Abdullah itu dengan 100 ekor unta. Makin ai, makin terkenal aja jadinya Abdullah nih, beritanya jadi headline ngarannya. Saling banyakan gadis-gadis nang karindangan lawan Abdullah. Apalagi orang-orang nang mengetahui, orang-orang nang mendapatakan ilmu kitab ngarannya tu lah. Dan seperti Waraqah bin Naufal ngarannya tu, ada ulama Nasrani nang badiam di Mekah. Itu dikisahakan tu tanda-tanda nabi akhir zaman. Itu memang sudah diketahui. Ada bibinian mambawai kawin lawan Abdullah. Asal ikam hakun kawin lawan aku, biar jaka kita tu samalaman aja kita bakumpul. Aku nang mambari 100 ekor unta. Ujar Abdullah, aku kada wani, kada bapadah lawan abah. Padah lawan abah, napa? Jar abah kada. Aku sudah menyiapakan calon bini ikam. Harus dari Bani Zuhrah. Nah, nya ada ilmunya tadi tuh, harus digabungakan ini Bani Abdu Manaf ini, Bani Hashim lawan Bani Zuhrah. Karena di situlah akan ada nubuah, ngarannya kanabian. Nah, walhasil dikawinakan lawan Aminah. Jadi ringkas kisahnya nih lah. Kawin lawan Aminah. Malamnya bakumpul, siangnya sudah kada banyala lagi, kada bacahaya lagi. Bapindah sudah ka rahim Aminah. Jadi ada nang menyebutkan tuh bahwa Abdullah itu mendatangi bibinian nang tadi. Tadapat tah? Eh, jar. Jadi ya, ikam handak kawin lawan aku. Ujar bini kada lagi. Kada. Kenapa, jar Abdullah? Cahaya di muha ikam hilang sudah, jar. Mana itu? Jadi menariknya tuh cahayanya itu tah. Tahu ini ada cahaya kanabian ngarannya tah. Jadi kehebatannya tuh karena Rasulullah, kayak itu maksudnya tuh, luar biasa. Kurang lebih 2 bulan Nabi di dalam kandungan. Lalu Abdullah itu umpat rombongan orang Makkah pergi berdagang ke negeri Syam. Nah, lalu umpat berdagang, ada nang meriwayatkan ampahannya, ada nang mudahan bulikannya. Walhasil sampai di Madinah garing. Nah, lalu tinggallah di Madinah. Ada keluarga di Madinah. Nah, jadi di situ ada keluarga Abdullah, yaitu dari pihak ibu. Dari pihak ibu tuh maksudnya kuitan dari Abdul Muttalib, berarti bubuhan paninian saurang di situ. Jadi nang ngaran Hashim, kayak itu tuh lah ke atasnya tuh lah. Hashim itu kawin dengan orang Madinah. Bibiniannya nih, bininya Hashim itu orang Madinah. Melahirkan anak ngarannya Syaibah asalnya kayak itu. Jadi ngaran anaknya Hashim itu Syaibah. Itu termasuk orang paling mulia dari Bani Najjar, ngarannya tuh lah sukunya Bani Najjar, orang Madinah tuh, itu termasuk orang nang harat-harat. Sampai di antara keistimewaannya Bani Najjar itu, bibiniannya nang bulih manalak, kada bulih lalakian nang manalak. Nah, itu hebatnya Bani Najjar. Jadi inya nang berhak manalak laki. Nah, itu Bani Najjar tuh orang Madinah, buhan bangsawan Madinah. Itulah kawin Hashim ini kan luar biasa jua nih, Hashim ini pemimpin Mekah jua. Nah, jadi kawin anak suku napa ngarannya? Suku Bani Najjar. Nah, imbahnya sudah kawin, baranak halus, meninggal Hashim ini. Lalu dibawalah Abdul Hashim, apa ngarannya, Syaibah. Syaibah ini ya kayaknya bangaran Abdul Muttalib tah. Dibawalah Syaibah itu ke Madinah. Jadi itu besarnya, masa kecilnya di Madinah. Nah, lalu ketika sudah mulai remaja, datanglah Muttalib ngarannya. Muttalib itu anak daripada Abdu Manaf jua. Abdu Manaf. Jadi ading oleh Hashim. Maambil kamanakan. Nang ngaran Syaibah tadi tah. Jadi Al-Muttalib itu adalah ading oleh Hashim. Nah, maambili kamanakan di Bani Najjar. Nah, lalu nang ini handak maambilin, ini kada hakun, nya kalau lah, kaytu. Kada kami jurung, kaytu aja nih, anak kami sudah, parjanjiannya kaytu. Buhan adat suku kami tah. Anak tuh milik mamanya. Mamanya manalak lawan nang laki, bisa anak gasan nang, pokoknya harat anak. Lalu diambil keputusan kaytu aja nih. Kita takuni urangnya aja. Nah, lalu sapakat. Lalu ditakunilah. Kam handak lawan mama ah, handak lawan paman kah? Kaytu mamarina. Lalu Abdul Muttalib atau Syaibah tadi memilih umpat paman. Nah, kaya itu. Lalu dibawalah ke Makkah. Ketika datang dari Makkah inilah orang mangira Al-Muttalib itu hanyar nukar budak. Dikira nih lain anak tahu pang nih budak nih hanyar nukar cuma bagus banar rupa. Nah, lalu masing-masing mangiau, "Ya Abdul Muttalib, wahai budaknya Al-Muttalib." Itu jadi gelar salajur. Jadi itulah maka dingarani Abdul Muttalib. Hambanya Muttalib, budaknya Al-Muttalib. Ngaran sidin nang sabujurnya adalah Syaibah. Syaibatul Hamd. Nah, kalau di dalam Barzanji, wa ismuhu Syaibatul Hamdi humidat khisaluhus saniyah. Garing tadilah Abdullah lah. Nah, lalu dirawat di Bani Najjar itu tadi salama sabulan kurang lebih. Al Haris mendatangi handak menjemput nih, salajur manjinguk, sakali sampai ka Madinah, ternyata Abdullah sudah meninggal. Dikuburakan di Madinah. Nah, samantara Nabi kita masih di dalam kandungan ibunya kurang lebih ujar atau 2 bulan. Nah, lalu hidup lawan mama aja nih di dalam parut lagi nih. Di antara keajaiban-keajaiban banyak itu di dalam parut itu, saban bulan Siti Aminah itu tamimpi batamu nabi-nabi. Ada tuh di dalam maulid biasa dikisahakan tuh, seperti di dalam Diba itu disebutkan bulan pertama batamu nabi ini, bulan kedua tamimpi tuh, tamimpi batamu nabi ini, bapadah tuh, "Aku Nabi Adam, ikam ini sedang mengandung nabi akhir zaman, kaina apabilanya lahir beri nama Muhammad." Nah, kaya itu anunya mimpinya tuh, kurang lebih kaya itu aja tuh. Nah, di zaman, di masa-masa itulah menjelang kelahiran Nabi itulah terjadi peristiwa nang disebut dengan serangan gajah. Nah, tantara gajah Abraha. Jadi antara kehancuran pasukan gajah itu dengan kelahiran Nabi itu berkisar kurang lebih 2 bulan. Jadi hanyar banar lagi, masih panas-panas lagi beritanya tuh. Dan pada saat itulah Rasulullah lahir. Banyak kejadian-kejadian nang luar biasa. Nang itu barataan apa ngarannya, maisyaratkan tuh bahwa Rasulullah ini akan menjadi orang besar. Nang lahir itu akan menjadi orang besar. Itu banyak tanda-tandanya. Di antaranya nang terkenal lah berguncangnya istana Raja Kisra, Raja Persia. Beguyang. Dan sampat runtuh itu beberapa tihang nang ganal-ganal rabahan. Patung-patung tajungkangan. Dan bahkan disebutkan itu ada 14 tihang nang ganal itu rabah. Kemudian di situ ada jua api nang biasa disembah oleh orang Majusi nang terus dijaga supaya jangan padam, dan itu sudah 1000 tahun kada biasa pajah. Nah, pada malam hari itu pajah. Raja Persia tadi mengumpulakan dukun-dukun. Betakun napa ini? Walhasil kesimpulannya, ujar dukun-dukun, ini akan lahir seorang nabi nang akan dari napa ngarannya, agamanya ini akan mahancurakan kerajaan Persia. Lalu ujar urang itu, berapa lawas lagi? Menurut perkiraan kami, ujar para dukun tadi tuh, masih tersisa 14 orang raja lagi. Lawas ja mun kaya itu, 14 ikung raja lagi. Hanyar hancur. Karena 14 buting tihang nang rabah tadi tuh. Lawas banar tuh, saikung raja haja saapa. Sakalinya napa? Sakalinya imbah berita itu tuh, itu nang ngaran silih berganti raja itu satumat ada nang berapa bulan anu baganti, berapa bulan mati raja ganti. Di dalam tempo 4 tahun itu 10 raja sudah anu baganti. Dan jadi pas saja sisa empat orang itulah nang terjadi di zaman Rasulullah. Habis Kisra itu kayaknya di zaman Sayyidina Umar. Dan diselesaikan di zaman Sayyidina Utsman, habislah seluruh kerajaan Persia itu menjadi negara Islam. Dan itu tepat raja nang ke-14. Abdul Muttalib jua tu lah pernah jua tadapat seorang pendeta Nasrani. Nah, nang mengisahkan bahwa di negara ikam, kena di daerah ikam itu akan lahir seorang nabi. Ujar Abdul Muttalib, ini bersama ampat orang, jadi baampat, kita bersama tiga orang kawan. Siapa ngarannya? Ujar pandeta itu, kalau di dalam kitab suci kami ngarannya Muhammad. Kan jadi sampai kaya itu tuh, di dalam Taurat ada, di dalam Injil ada, langkap tanda-tandanya itu. Nah, lalu ketika bulik itu, masing-masing baampat itu baniat, aku bila beisian anak lalakian, kungarani Muhammad. Nah, nang tiga orang ini nah, kebetulan beisian anak lalakian. Jadi barataan katitiganya dingarani Muhammad. Cuma Abdul Muttalib nang kadada melahirakan anak lagi. Tatapi cucu nang lahir. Nah, anak daripada Abdullah, anak terakhir tadi. Nah, karena Abdul Muttalib ini tuha, labih 100 tahun umur. Lalu anak tadi lah, tapi melihat tanda-tandanya, bahkan nang inilah kayaknya nang akan menjadi nabi itu sudah kelihatan aja ciri-cirinya tuh. Siti Aminah itu bakisah waktu lahir, termasuk Asy-Syafa ngarannya tuh, bidannya tuh. Itu cahaya itu terang. Sampai kalihatan Qusur Rum, istana-istana Romawi, kalihatan istana-istana Persia itu kalihatan. Mulai di rumah tarangnya tuh. Belum lagi keistimewaan nang lain tu lah, nang kadada urang di zaman itu tuh. Wulida makhtunan, masruran, makhulan. Makhtunan tadi bakhitan, sudah basunat. Masruran itu kada bapusat, kada batali pusat, pacul sudah. Makhulan, bacalak mata. Baangkat kapala itu kan batatingharap tu lah. Tangannya batikin kaya itu, kapalanya cangkang ke atas. Nah, lalu dingarani tadi Muhammad. Yang dibawa ke Ka'bah, lalu diumumakan lawan orang nang ada di situ, "Nah, ini cucuku lahir, ngarannya Muhammad." Takuni orang, "Kanapa aja itu kadada ngaran kita di sini?" Jadi kebetulan itu ngaran kada masyhur, kadada, atau jarang banar orang ada bangaran itu. Nah, karena memang supaya jangan ta apa ngarannya, jangan tahurup-hurup lawan nang lain lah. Jadi kada banyak ngaran itu tuh. Jadi bila disebut ngaran itu orang langsung tahu mesti Al-Amin, nah ini anak Abdullah ini. Jangannya banyak kena Muhammad nang mana aja kan kaya itu tah, belaluan ngalih aja. Kurang lebih seminggu. Nah, itu kena hanyar dibawa oleh Halimatus Sa'diyah. Sebelumnya itu sampat menyusu pertama lawan mama sidin. Kemudian di antaranya jua nang menyusui ada Suwaibatul Aslamiyah ngarannya, budak daripada Abu Lahab. Kebetulan ada di situ, atau bahkan disuruh oleh Abu Lahab tuh, anu, pina sakit parut tuh nah, datangiakan. Nah, lalu didatangi. Parak melahirakan maksudnya tuh. Adapun selama mengandung itu kada pernah merasakan berat, kada pernah merasakan uyuh. Itu salah satu keistimewaan jua, ujar Aminah, "La ajidu siqalan." Aku kada pernah merasa berat gin kada. Kaya parut kimpis kaya itu tah, kada kerasaan. Dan itulah nang dimerdekaakan oleh Abu Lahab. Kena Abu Lahab itu mendapat keringanan di dalam kubur kisahnya tah. Itu dangsanaknya seorang, yaitu Sayyidina Abbas, tamimpi. Kaya apa keadaan ikam, wahai Abu Lahab, di dalam kubur? Ini kan termasuk nang melawan Nabi luar biasa mamusuhin. Ujar Abu Lahab, sajahat-jahat keadaan, artinya pahabisan sakit. Kacuali, nah, kacuali setiap malam Senin aku mendapat keringanan, kaluar banyu di sela-sela jariku, Lalu aku minum dan tahan aku kada haus selama seminggu. Berkat aku gembira memerdekaakan budak di hari kelahiran Rasulullah. Itu nang diambil pelajaran oleh ulama-ulama tuh. Urang kafir nang mamusuhi Nabi tuh, ya tuh gembira dengan maulidnya Rasulullah, ya tuh dapat syafaat, nah, karinganan. Apalagi urang Islam nang bamulutan, nang katuju bamulutan, kan hakun habis duit pulang berapa juta gasan bamulut misalnya tuh. Insya Allah berkatnya tuh luar biasa. Kaina mulai di dalam kubur kaina merasakan. Nah, lalu kebiasaan orang-orang Quraisy pulang tuh lah, anak-anak itu disusuakan di luar Makkah. Itu kebiasaan. Karena ada alasan-alasannya. Nah, di antaranya supaya lebih sehat. Nah, karena Makkah ini sudah jadi kota besar, banyak orang datang macam-macam, jadi nang pina bapanyakit-bapanyakit ada jua bisa menjangkit, kaytu. Salah satunya tuh. Nah, lalu pergaulannya lebih terpelihara bilanya dikirim ke luar daerah tuh, ke pegunungan-pegunungan. Nah, termasuk salah satunya nang paling penting, yaitu untuk melajari bahasa Arab nang fasih. Jadi bahasa Arab di luar kota Makkah itu masih bagus. Adapun di kota Makkah itu sudah bahasa Arabnya rusak. Arti rusak tuh tercampur-campur, inya ada suku ini datang suku ini. Jadi lalu bahasa Arabnya kada asli lagi. Dan adapun nang di daerah pegunungan, di daerah pedalaman itu masih bagus. Nah, lalu dari situlah lalu sudah menjadi kebudayaan. Nah, dan kaya itulah kaina orang-orang kampung itu datang bejurut-jurut pada hari-hari tertentu. Nah, kurang lebih Nabi kita seminggu itu datanglah rombongan dari Bani Sa'ad. Dan kebetulan waktu itu di daerah Bani Sa'ad itu antara Makkah lawan Taif andaknya tuh lah. Antara Makkah lawan Taif, di situlah Bani Sa'ad badiam dah. Kebetulan itu musim kemarau, musim karing. Nah, jadi kasusahan. Nah, sadangnya kita maambil upah mencari kakanakan, maambil upah menyusui. Walaupun kada maambil upah persis sabujurannya tuh. Karena di antaranya jua budayanya zaman bahari itu kada mau berapa upahnya baanggar tuh, kada mau, sapambari urang aja. Jadi bacaannya bahadiah banar aja. Jadi merasa mereka itu jua merasa aib kalau sampai bacaannya menjual ASI. Jadi kadada istilah bajual tuh, kadada. Kami manyusuiakan aja. Nah, cuma ampahannya kaina dibari kaya itu. Kaina bilanya sudah datang kaina dibari pulang hadiah. Dan bahkan kadang-kadang di sela-selanya tuh bisa nang ini kaina datang ke Makkah atau nang ini mailangi ke kampung. Nah, kaya itulah Aminah membawa jua nah ka parak Ka'bah situ dibawa. Nabi kita nang hanyar umur saminggu tadi tuh. Halimah ngarannya nih lah, Halimah. Dah, karena dari Bani Sa'ad lalu disebut Halimatus Sa'diyah. Ini lawan lakinya, Al Haris ngarannya jua nih, Al Haris. Tunggangan kuda, eh, betunggangan unta. Sama untanya uyuh jua sudah. Ada Halimahnya manunggang keledai. Keledainya uyuh jua pulang, jadi seraba uyuh. Halimahnya uyuhan jua pulang. Sampai lawan anak halus dibawa. Nah, jadinya memang nang maambil upah menyusui ini mesti orang baranakan halus. Nah, jadi ada anak halus masih bayi jua lagi. Nah, ini nang dibawa sapanjang jalan, ujar Siti Halimah, nah, anakku ini bilang manangis saja karena banyu susu kada mayu. Kan jadi gasan anak saurang gin kada mayu, maka cagar handak manyusuiakan anak urang pulang, kaya itulah keadaannya tuh. Inya mencari makanan kada tapi ada jua saurang, minuman kada tapi ada jua. Nah, lalu nang unta tadi tuh, itu diparah tuhuk, kadada satitik-titik banyunya. Kaladainya tadi pulang tuh, aur pandudian aja. Jadi kakawanannya basapuluh tulakan nih, nang bibiniannya nih basapuluh, mulai di Bani Sa'ad tah. Itu nang sambilan ini kena bamandak, mahadang pandudian Siti Halimah. Nah, napa inya babaya bagarak himarnya nih, uyuh banar sudah dihambat-hambat kaya itu pang lagi tah. Jadi kena inya sudah parak jalan pulang, tatinggal pulang. Saling lawasan hanyar sampai ka Makkah. Jadi katika sudah sampai, barataan sudah baisian kakanakan, sudah masing-masing nang sambilan sudah manggendong anak. Tinggal saurang aja lagi. Dilihat cuma ada saikung aja jua lagi nang balum bapakulih nih. Pipilihan urang sakalinya nih. Kanapa maka kadada handaknya nih? Karena mandangar ini anak yatim. Jadi ujar Siti Aminah, siapa nang hakun maharaguakan anak yatim? Siapa nang hakun manyusuiakan anak yatim? Mandangar anak yatim bajauh urang. Mencari nang kada yatim aja jar urang. Anggapannya jelas aja sudah, amunnya anak yatim siapa nang mambari duit? Tapi baduit kada banyak jua nang ngaran bibinian, kaya itu anggapan urang tah. Nah, lalu Siti Halimah ni bapikir, nya kada diambil, kita bulik tangan kosong. Amun diambil anak yatim, kaya apa am? Jadi ujar nang laki, ayu ha barang aja kita ambil ha, mudah-mudahan dapat berkat. Nah, kaya itu aja tuh nya ada-ada aja. Padahal asa kada kapingin jua. Tapi ujar-ujar Halimah ni babaya aku buka tuh, maka tersenyum Rasulullah itu. Cahayanya memancar dari muhanya, langsung aku ragap. Langsung timbul nang ngaran sayang itu luar biasa. Kada parduli lagi, kada tahu kisah saapa pambarian Siti Aminah tuh. Nah, ini sangunya tuh kada dipariksa lagi, kada panting lagi. Dan nang ajaibnya napa? Nang ajaib itu babaya bajalan, sakalinya maka laju banar himarnya nah. Sampai disalipnya. Padahal tadahulu sudah nang basambilan bulikan tuh, disalipnya nang basambilan tuh. Tapaksa kami mahadang, ujar Halimah pulang nah. Paksa mahadang. Sambil mahadang tadi nang laki turun, dilihati maka susu unta kancang banar. Lalu minum Siti Halimah, minum nang laki, minum bayinya nang halus. Berkatnya Rasulullah. Kan kaya itulah sapanjang jalan sampai beberapa kali bamandak mahadang rumbungan. Dan merasakan berkat itu saban hari. Nah, kaina bulik ka rumah. Itu musim karing, ngalih mencari rumput. Nah, kaina dilapas kambing nah. Tahu-tahu bila inya bulik, kanyangan kambing-kambingnya. Lalu beberapa hari aja Nabi badiam di situ, lamak-lamak kambing nang biasa digembalakan oleh Siti Halimah. Sampai urang-urang kampung kaya itu baucap tah, anu kita manggambala kambing, liati kamana kambing Halimah. Iringi ka situ supaya kambing kita lamak jua. Lalu diliatakan badahulu, bilanya kambing Siti Halimah dibawa ampah ka situ, bajurut barataan ka situ. Kaina kamarian diambili, sakalinya napa? Sakalinya kambing Siti Halimah kanyang-kanyang, lamak-lamak, andi saurang tatap kurus. Jadi bukan masalah tampat di mana manggambalanya kada, tetapi karena di situ maharagu Rasulullah. Itu permasalahan. Kan itu di antara pengalamannya tuh nang dirasaakan. Makanya ketika sampai 2 tahun, ringkasnya aja kisahnya lah. Sampai 2 tahun itu berat banar Siti Halimah itu untuk menyerahkan Rasulullah. Tetapi memang peraturannya kaya itu, apabila 2 tahun itu harus dibulikakan. Dan apalagi tadi sudah ampih jua manyusu sudah nah. Rasulullah itu pertumbuhannya atau di dalam 2 tahun itu kaya kakanakan umur 6 tahun. Jadi 2 tahun Rasulullah itu sama lawan kakanakan lain umur 6 tahun. Nya sahari sama lawan sabulan aja kaya itu tuh, sahari Rasulullah di rumah Siti Halimah tuh sama lawan urang sabulan, 2 hari sama lawan 2 bulan kaya itu lah. Walhasil 2 tahun tuh kaya urang umur 6 tahun. Nah, jadi napa haja umur 6 tahun jaka kita bisa baitung, sudah bapandir fasih, sudah kadada nang ngalihnya lagi, dilajari mangarti, dipandiri mangarti, mulai mumayis. Jadi kalihatan kaistimewaannya, belum cahaya nang mamancar di mukanya itu, cahaya nubuahnya. Akhlaknya baik luar biasa. Nah, jadi sayangnya, apalagi marasaakan banar inilah sumber berkat penghidupan. Jadi pas lawan galar tadi As-Sa'diyah itu, Bani Sa'ad itu orang nang berbahagia, arti Sa'ad itu bahagia. Dasar membawa kebahagiaan bujur. Jadi makanya sudah 2 tahun diatar, itu dipandiri pulang Siti Aminah tuh. Izinkan ini kami menambah, membuliki pula, apa ngarannya, dibawa bulik pulang. Nah, ujar-ujar Siti Aminah, 2 tahun aja cukup aja sudah ampih kalu manyusu nih. Iya bujur aja, cuma kami nang sayang banar, kami nang kada kawa tapisah. Dan ini demi keamanannya jua pulang kaya itu. Supayanya lebih bagus pendidikan di situ, kami menjaga, memeliharanya. Walhasil diuyuni banar sampai akhirnya diserahkanlah pulang oleh Siti Aminah. Nah, jadi babulik pulang, dibawa pulang. Jadi Nabi kita itu lebih daripada 2 tahun. Nah, ada nang mamadahakan 2 tahun sekian bulan, kaya itu, ada nang sampai lebih 3 tahun, ada nang 4 tahun. Nah, dikembaliakannya pulang lawan Siti Aminah itu ketika terjadi satu peristiwa nang mengejutkan. Ketika Nabi kita dengan anak-anak Siti Halimatus Sa'diyah ini bermain-main gitu. Itu tiba-tiba datang dua orang laki-laki berpakaian putih-putih. Urangnya putih bersih, pakaiannya putih-putih bersih jua. Lalu ditangkap oleh nang badua ini Nabi kita, lalu dirabahakan, lalu dibelah dada sidin. Lalu dikaluarakan jantungnya, imbah itu dibelah pulang jantungnya, lalu dikaluarakan darah nang hirang nang ada di dalam jantung. Lalu ditutup jantungnya, lalu ditutup dadanya, lalu dibasuh tadi jantungnya, lalu imbah itu ditutup, dimasukakan lagi, lalu dadanya ditutup lagi. Nah, lalu nang dangsanak-dangsanak ini bukahan, takatakutanan melihat itu tadi, balapor lawan abah, lawan mama, balapor nah. Nah, lalu segeralah didatangi. Sekali didatangi, Nabi kita sudah duduk dalam keadaan pucat, gemetar Nabi kita. Cuma nang dua orang laki-laki tadi kadada. Ditakuni apa nang terjadi. Bapadah persis sebagaimana nang dikisahkan tadi. Datang dua orang laki-laki, lalu mereka marabahakan ulun, lalu dada ulun dibalahnya. Ujar Sayyidina Anas bin Malik, aku masih melihat, ujar sidin, bakas ada balahan atau di dada Rasulullah. Kan dua kali Nabi kita dibalah lah. Kaina handak Isra Mi'raj tuh kan ada pulang sakali pulang dibalah tuh. Kaya kita model kaya kunat, kemudiannya model ada bakas orang operasi tuh. Cuma langsung waras. Nah, lalu timbul katakutan di dalam hati orang tua angkatnya nih, apa ngarannya, nang menyusui ini, Halimah lawan Al Haris nih. Lalu diatarakan pulang ke Mekah. Nah, itu jadinya tabulik pulang. Nah, nang ini mengajutakan jua lawan Siti Aminah nih, ikam samalam ikam meminta-minta, sakalinya napa maka diatarakan pulang. Nah, lalu dikisahakan aja keadaannya itu tadi. Ujar Siti Aminah, ikam takutan kah kalau itu adalah syaitan atau jin? Iya, kami takutan kalau napa-apa. Ujar Siti Aminah, kada perlu takutan. Karena sejak ini di dalam kandungan, aku sudah diberitahu bahwa anakku ini akan menjadi orang besar dan inya dipalihara. Bahkan aku dilajari bacaannya untuk melindungi dan kubacaakan, bahkan ada nang nabi-nabi membacaakan, mendoakan. Nang u'idzuhu, kalau di dalam hadisnya itu, u'idzuhu billahil wahid min syarri kulli dzi hasid. Tetapi kalau kita di dalam diba itu bacaannya u'idzu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad. Atau riwayatnya tuh itu bacaan meniupi anak supaya jangan diganggu jin dan lain-lain. U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad. U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad. Jadi sudah dibacaakan, ujar Siti Aminah, nah, kada batahan apa-apa lagi, dan memang kada apa-apa. Nabi kita dipalihara Allah mulai lagi halus. Lah, pelihara. Nah, dari bahaya, bahkan dari kejahatan-kejahatan, dari dosa-dosa. Karamput kada biasa, mulai lagi halus. Akhlak baik mulai lagi halus. Ujar Nabi ni lah bakisah. Aku pernah, jar sidin, handak jua kaya kakanakan. Pemuda-pemuda nih zaman nih tah, jaka bahasa kita tuh handak malihat orkes. Nah, mughaniyah ngarannya nah. Bilanya ada panganten, itu ada penyanyi, kena penyanyi. Ya, bejaka zaman ini baorkes lah. Jadi sore hari, kaya itu lah, aku bepadah lawan kawan. Kena lah isuk ja ada panganten, urang baorkes. Kaina ikam, aku handak jua malihat, aku kada biasa lagi. Ikam biasa kalu sudah malihat? Iya biasa. Nah, giliran aku pulang handak malihat. Kaina ikam gambalaakan kambingku. Nah, jadi aku manitip, ini kisah lagi zaman manggambala kambing sudah tah. Ayo, jar nang kawan tadi tah. Kan lalu dititipakan kambing lawan kawan, lalu saurang tulak. Baya sampai, ujar Nabi nah, urang balum bamula lagi, sambil mahadang-hadang urang bamula maka taguring. Taguring. Duduk mahadang, taguring. Babaya aku bangun, urang sudah tuntung. Jadi sadikit kada tahu, maka guringnya janak banar, kada tahu napa-apa. Sampai, ujar Nabi, nang mambangunakan aku itu panasnya matahari. Jadi mulai satangah harianan, parak jam 12 kalu sudah tuh liwar panasnya, hanyar tabangun, mau panasnya. Ini pasir panas banar, tadi itu masih naung haja lagi. Dan itu, ujar Nabi, terjadi dua kali di dalam hidupku. Artinya kaina ada pulang wayahnya tuh, kaina beberapa waktu kemudian ada mendengar pulang ada urang handak bakarasmin. Padahi pulang lawan kawan, aku nang samalam kada sampat malihat, taguring. Nah lah, sakali inilah aku handak anu jagakan, ayu jar nang kawan, dijagakan pulang kambing. Tulak pulang, ya tu kaitu pulang, taguring pulang. Jadi itu contoh pemeliharaan Allah tah. Ya ulun kaganangan kisah guru tuh kaitu tah. Orang wali-wali Allah tuh dipalihara. Guru kita kan dipaksa oleh mamarina sidin dah ka biskop ja bahari dah. Nang abah kada kawa lagi. Nya mamarina nang tuha pang nah. Artinya ikam jangan tahu mengaji aja gawian, nah, orang betetapnya, "Ayo sekali-sekali kita ka biskop." Itu ja bahari tah. Tapaksa aja guru mairingi nih, abah ja kada wani bapandir aja, kada membariakan, jakanya basaurang bapadah lawan abah, langsung disariki abah aja. Ini nang mamarina nang mambawa. Nah, tulakan aja ka biskop tadi tah. Balum bamula lagi. Sakalinya napa, pangumuman ja, listriknya rusak ja. Kada jadi ja kan, paksa bulikan jar guru. Isuk harinya tadangar pulang berita, malam tadi ribut ja, hujan, rubuh sudah biskopnya ja. Itu kisah guru bahari tu kaytu. Imbah itu sakali pulang jar guru jua, nini ja mambawai, nini sidin, tapi pilim prai. Jadi ada urang pilim prai kaytu haja tah, tulakan. Nah, lawan nini mambawa tah, layar tancap. Pilimnya King Kong jar guru, kaytu judulnya bahari tah. Jadi hanyar bamula tuh, sampat ja sidin bamula tuh, ada King Kongnya sudah tah. Cuma tahu-tahu hanyar banar bamula, maka marasa asa panas-panas di burit nah. Sakali dijapai basah. Imbah dicium, hancing. Sakalinya ada urang bakamih di situ, maka layau ka anu saurang. Paksa badah, "Ni, ni," jar, "basah ni nah," jar, "ada urang bakamih layau. Ayo kita bulikan aja, Nini." Paksa mandi ka rumah. Jadi kada sawat manikmati jua pilim prainya. Dua kali itulah jar guru saumur hidup tuh handak umpat bararamian kaya urang jua. Kan jalan model kaya pilim Rasulullah bahari tuh diputar kambali kaytu tah. Dipalihara Allah sampai kapada hal-hal nang bagi kita dianggap biasa-biasa haja. Di antara peraturan urang Quraisy lah. Nya agama sakahandak pang, kadada kitab suci. Jadi kena bilanya nang tokoh-tokohnya ni ada pamikiran diulah jadi peraturan sakahandak manambah hukum nah. Nah, di antara peraturannya itu kan nang tadahulu itu wajib baisian patung barataan tiap daerah. Cuma syaratnya patungnya mesti diambil di Batunya nang berasal dari kota Mekah, makalahan kaitu peraturannya tu. Nah, lalu imbah itu pulang, setiap orang tawaf itu wajib memakai pakaian nang berasal dari Quraisy. Apabila kadada baisian, wajib nukar. Bila kada kawa nukar, batilanjang makalahan. Dan kaya itulah pahabisannya, banyak nang susah nang kada kawa nukar, handak tawaf batilanjang. Nah, ada nang mamadahakan bilanya siang lalakian, malam bibinian. Ada jua bisa haja bacampur, bisa jua tak. Walhasil kaya itulah, dan akhirnya karena kalawasan lalu batilanjang tawaf itu dianggap biasa. Jadi kada aneh lagi, pamulaannya haja nang kalihatan anehnya, sudah lawas jadi tarbiasa aja. Nah, lalu walhasil batilanjang tu biasa aja, apalagi memang zaman itu kain kada, apa, ngalih, kada nyaman kaya zaman kita. Makanya ketika itu memperbaiki Ka'bah dah. Lah, ketika Ka'bah itu runtuh karena banjir, diperbaiki itu maangkut batu itu menyusun Ka'bah itu pulang, itu di waktu gotong royong tu banyak aja nang batilanjang tadi tuh. Artinya dipacul tapih, diandak ka bahu gasan maandaki batu. Dan itu kada bingung urang tu, kada aneh, biasa aja kaya itu tah. Urang kada parduli lagi jua, kada hiran, inya ancap maniat sudah munyak. Nah, Rasulullah sidin batapih. Lalu diandak ai di bahu nih. Batu tadi tuh habang bahu sidin kaitu nah. Lalu ada mamarina sidin, Zubair ngarannya nah. Nah, lalu ujar mamarina nanti, jaka dipacul tu nah, tapih ikam andak ulah kakalang di sini, kaya kami jua. Nah, nyaman bahu kada sakit. Lalu diandak Nabi batu, lalu hanyar handak mamacul tadi anu nih, tapih tah. Langsung rabah Nabi kita lalu siup. An, sasudah sadar, ada nang batakun lawan Nabi, "Kanapa?" Sakalinya ujar Nabi, "Aku mandangar suara, jangan dibuka aurat. Ikam seorang nabi, kada pantas calon nabi, kada pantas calon nabi ini membuka aurat." An, jadi Nabi sampai membuka aurat, walau di zaman jahiliyah itu kada pernah. Itu bentuk-bentuk napa ngarannya pemeliharaan Allah kepada Nabi kita. Jadi mulai lagi halus dipelihara oleh Allah. An, sampai kena menjelang kenabian sidin, apalagi sesudah menjadi nabi. Karena di waktu menjadi nabi itu salah satu sifat nang wajib bagi nabi yaitu amanah. Amanah itu adalah terpelihara daripada mengerjakan dosa besar ataupun dosa kecil, sebagaimana sudah kita pelajari. Hidup Rasulullah tadi, Nabi kita itu dengan mama sidin sampai berumur 6 tahun. Ketika berumur 6 tahun, maka mama sidin berniat membawa Nabi kita ziarah ke kubur Abah di Madinah. Lalu tulakan dengan seorang budak perempuan peninggalan abah sidin. Jadi ini budak milik Nabi sabujurnya. Tetapi Nabi masih halus, ini peninggalan abah saurang dalam parut, abah ada meninggalkan seorang budak perempuan ngarannya Ummu Aiman. Jadi tulakanlah lawan Ummu Aiman ini. Nah, lalu ziarah ke kubur abah sidin dan sampat bamalam di keluarga abah sidin tadi, yaitu Bani Najjar. Dan sampat beberapa malam di situ. Itulah nang Nabi mengisahkan bahwa sidin hijrah ke Madinah itu bukan pertama kali ke Madinah, karena sidin pernah sudah ke Madinah itu lagi kakanakan halus. Nah, bahkan ujar Nabi, "Aku sampat belajar bakunyung aku di sini." Karena di Makkah kadada banyu. Adapun di Bani Najjar tadi itu ada beisian talaga di situ, kulam. Nah, jadi beserta sapupu-sapupu Nabi nang di Madinah bemainan di situ, mandian sampai Nabi belajar bakunyung di Madinah, karena di Madinah tadi banyak banyu. Kulam-kulam, talaga-talaga itu ada di situ. Ada di Makkah kada mungkin, kadada banyu sadikit-dikit kecuali sumur Zam-Zam bener aja. Nah, ketika sudah Selesai ziarah, selesai basilaturahmi, beristirahat, bulikan. Nah, di tengah perjalanan bulikan inilah tiba-tiba garing Siti Aminah. Lalu meninggal di satu tempat antara Makkah dan Madinah nang bangaran Abwa. Nah, jadi tapisah, ada abah Nabi di Madinah, ada mama sidin di Abwa. Sasala Makkah lawan Madinah, kaitu aja bacaannya tuh. Satu tempat ngarannya Abwa. Lalu dikuburkanlah di situ. Bulik Nabi kita ke Makkah dibawa oleh Ummu Aiman. Nah, jadi inilah Ummu Aiman ini kena menyerahkan lawan Kai Abdul Muttalib. Maka dipeliharalah oleh Abdul Muttalib. Berarti mulai umur 6 tahun sampai umur 8. Dalam satu riwayat sampai umur 9 tahun lawan Abdul Muttalib. Disayangi banar oleh Abdul Muttalib karena ya sudah melihat tanda-tanda bahwa ini adalah orang besar kaina. Nah, daripada pengalaman-pengalaman kisah-kisah nang terdahulu tuh, pertemuan-pertemuan dengan pendeta-pendeta itu sudah maisaratakan ini akan jadi orang besar. Maka disayangi lebih daripada menyayangi anak. Jadi lawan cucu lebih daripada menyayangi anak. Dan cuma kada lawas tadi tuh, sekitar 2 tahun atau 3 tahun meninggal. Nah, lalu diserahkanlah kepada Abu Talib. Nah, karena Abu Talib ini memang orang nang paling bijaksana lah di antara anak-anak sidin. Dan memang anak terbesar nang sauma saabah lawan Abdullah. Jadi kawin dengan Fatimah ngaran tadi bini itulah melahirakan nang pertama itu Abu Talib, nang kedua Abdullah. Adapun anak nang lain memang ada nang tatuha seperti Al Haris tadi tadahulu, tetapi dari bini nang lain. Sayyidina Hamzah kaitu jua, lain jua. Sayyidina Hamzah itu lawan Safiyah. Nah, sesudah meninggal Abdul Muttalib, lalu diserahakan lawan Abu Talib, lawan mamarina. Hiduplah Nabi kita lawan Abu Talib. Nah, cuma permasalahannya Abu Talib ini adalah orang nang susah. Jadi dari segi materi kurang. Sementara anak sidin banyak. Nah, tetapi tetap sayang banar lawan Rasulullah. Di antara pengalaman lawan Rasulullah tadi itu nang pertama, Rasulullah mulai saat itulah sudah mulai menggembalakan kambing. Jadi menggembala kambing ketika hidup lawan Abu Talib. Tujuannya membantu. Jadi kena upah sabulan-sabulan itu barian urang itu diserahakan lawan mamarina tadi. Jadi supaya jangan talalu memberatakan mamarina. Di antara akhlak lah nang dikenal kaitu selama Rasulullah lawan Abu Talib. Abu Talib tadi pertama orang miskin, kemudian anak banyak. Itu apabila makan makanan berabut-rabut. Nah, kaya itu. Berabut-rabut. Nya makanannya kada banyak, urangnya banyak. Jadi berabut-rabut bilanya makan, galu bilanya makan. Lalu Rasulullah di situ akhlak sidin tah kada pernah umpat berabut makanan. Dan salalu mahadang. Bilanya ada sisa urang hanyar sidin makan. Lalu terjadi beberapa kali nang Nabi kita itu kada makan sama sekali karena habis. Jadi banyak sudah seorang datang, orang tuntungan makan lah habis, kada makan. Kena isuk-isuk bisa pulang kaya itu pulang, kada makan. Dan itu terjadi beberapa lama sampai akhirnya diketahui oleh Abu Talib. Nah, hanyar Abu Talib tahu bahwa ada nih kamanakan sakalinya nang kalaparan, tetapinya kada mau bapadah, kada mau umpat barabut, ditahani haja, sabar. Kan kaya itu tuh sudah baisian akhlak nang itu tanpa pendidikan, tanpa pelajaran. Allah Ta'ala nang mambimbing hati sidin. Nah, lalu ujar Abu Talib, satiap kali handak makan itu sisihakan dahulu, pisah gasan kamanakanku. Kada boleh makan sebelum dilainakan. Nah, lalu dilainakan gasan Nabi. Ini peraturan Abu Talib karena sayang lawan kamanakan ini tadi. Hanyar imbah itu nang makan teratur kaya urang jua Nabi kita tah. Cuman di situ pelajaran akhlak sidin di waktu lawan Abu Talib. Nah, ditambah lagi tadi seluruh penghasilan, dan itu banyak penghasilan Nabi menggembalakan kambing itu karena beberapa orang nang mempercayakan, banyak orang nang mempercayakan kambingnya itu diharagu oleh Nabi. Dan karena sidin taliti bujur-bujur pang baik, jadi upahnya banyak. Amun ujar guru lah di antara nang ulun ingat tuh, jakanya kisah biaya tuh labihan nang dijurung Nabi itu daripada nang dimakan sidin. Jadi bukan memberatakan lawan Abu Thalib, tetapi malah membantu. Jaka misal nang dimakan misalnya 10.000 sehari, saurang manyator 20.000 sehari. Nah, gitu. Jadi labihan membantu lawan paman tadi, kada nang memberati itu ada. Sadang ah. Sadikit lagi lah pengalaman-pengalaman Nabi nah. Di antara pengalaman Nabi kita, sekitar umur 12 tahun lah mungkin lah, itu umpat badagang ke negeri Syam. Dan mendangani mamarina bedagang. Cuma di tengah jalan, nah itu batamu lawan pendeta. Buhairah ngarannya, Ar-Rahib. Nah, itu nang mamadahakan ini kamanakan ikam ini kalihatannya ini cagar menjadi orang besar, cagar menjadi nabi akhir zaman. Nah, hati-hati kalau sampai kaina ke negeri Syam, itu batamu dengan orang-orang Yahudi, bisa dibunuhnya. Nah, di situlah nang segera dibawa bulik pulang. Jadi kada sawat umpat ke negeri Syamnya karena itu masih di tengah jalan lagi. Ketika umur sekitar 15 tahun, itu terjadi peperangan nang disebut Harbul Fijar. Harbul Fijar. Harbul Fijar itu yaitu terjadi peperangan di bulan haram. Jadi apabila ada bulan haram, kan sudah ada kisahnya lah bulan haram dah. Bulan Rajab, kemudian Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Ada peperangan antara orang Quraisy lawan suku nang lain. Nah, lalu suku nang lain tuh menyerang kaitu, lalu orang Quraisy sebenarnya cuma membela diri banar aja. Suku Hawazin kalau kada salah itulah, suku Hawazin itu di daerah Taif jua. Itu nang menyerang. Nah, lalu membela diri. Itu Nabi kita umpat. Jadi walau umur 15 tahun umpat, tetapi sekadar pembantu. Ujar Nabi, aku umpat membantu menyiapkan anak panah bagi paman-pamanku di dalam perang Fijar. Kaitu. Jadi tugas Nabi menyiapakan anak panah. Nah, jadi bila sudah siap jurung no paman-paman nang bakalahi, mamarina Nabi nang sambilan ikung nah. Nah, itu nang bergabung lawan suku Quraisy. Kemudian itu lawas terjadi peperangan itu tah. Nang silih berganti, bahanu nang ini menang, bahanu nang ini nang menang kaitu tah. Sampai akhirnya terjadi perdamaian, gencatan senjata, perdamaian, dan Nabi pun umpat jua di perdamaian itu pun Nabi umpat jua pula. Nah, jadi itu pelajaran aja gasan kehidupan Nabi. Nah, kaya apa strategi peperangan, kaya apa cara mengadakan perdamaian, gencatan senjata. Itu pengalaman-pengalaman Nabi kita sebelum kenabian sidin. Nah, berarti sekitar 20 sudah umur Nabi nih lah. 25, napa nang terjadi? Kawin kena dengan Siti Khadijah. Nah, tapi kaina aja, insya Allah kita minggu kaina aja pulang kita bakawinan ya lah. Jadi hari ini sebujurnya panjang kisahnya, mulai sebelum kelahiran ya lah. Nah, sampai kelahiran Nabi, nah, sampai masa kecil, masa remaja sidin, nah, itulah nang terjadi. Mudah-mudahan apa nang kita kisahkan ini bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Hadratin Nabi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.